Ndabaramukije mwese, ndabagumbiriye, ndabaramukije amahoro ya Kristo mwese. Nshimiye Imana cyane, nshimiye Imana cyane iyo yabanye natwe, ikaturamutsa, igaheza ikatuzana imbere yayo. Amashyi menshi ku Mana. Ndanezerewe cyane kubona ishengero ry'Imana ryinjiye uno munsi. Satani ntiyabishaka, Satani ntabyo yashaka, ariko dusubire dukomera amashyi Imana. Nejerejwe nuko ishengero ririmwo abantu mbona babereye. Intebe zose ziruzuye, salle yose iruzuye mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya! Bwira uwo muri kumwe uti: "Kubw'Imana byabaye, kubw'Imana, kubw'Imana." Haleluya, haleluya! Nakuzaniye ijambo rivuga ngo urukundo muri twebwe rutuma tuguma mu Mana. Haleluya! Urukundo tugiranira muri twebwe rutuma tuguma mu Mana. Haleluya! Nashaka dusangire iri jambo riri muri Petero wa mbere, Petero igice ciwe ca mbere kuri 4, igihimba ca 4, umurongo wa 14. Petero wa mbere, igihimba ca 4, umurongo wa 12. Ijambo ry'Imana riratubarira ngo, umutwe w'amajambo avuga ngo urukundo rw'Imana be n'urw'abantu. Turasoma umurongo wa 12 gusa. Havuga ngo ntawigeze kubona Imana. Dukundanye, Imana iguma muri twebwe. Haleluya! Iyo twadukanye ibice muri twebwe, Imana igihunga. Urwango rutuma Imana ibahunga, ikababiza. Ariko iyo dukundanye, Imana iguma muri twebwe. Haleluya, haleluya! Aha twaba dukoraniye ngaha, dukoraniye ngaha kubera urukundo rw'Imana. Haleluya, haleluya! Iyo atari urukundo rw'Imana, ntituba turi ngaha. Twaje ngaha mu ngoro y'Imana kurondera urukundo rw'Imana. Tuza gusenga kuko Imana iduhamagarira kuyisenga ubudasiba. Iyo turiko turasenga Imana, tuba turiko turondera urukundo rw'Imana. Haleluya! Abo turi kumwe, ngira muti, abo turi kumwe, iyo tugiye imbere y'Imana, tuba turoye kwerekana ko Imana tuyizi. Tuyizi kubera iki? Tuyizi kuko yadukunze. Haleluya, haleluya! Tuzanwa rero imbere y'Imana n'urukundo yatugiriye. Muri urwo rukundo yatugiriye, natwe tutwerekanira mu gukunda bene wacu. Haleluya! Urukundo Imana yatugiriye, ntitwakunda Imana tudakunze bene wacu. Haleluya! Abo turi kumwe, mugire gutabara. Haleluya! Ntiwoshobora gukunda Imana wanka mwene so, kandi so mwene so yaremwe mu ishusho y'Imana. Haleluya, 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 haleluya! Ijambo ritubariye ngo ntawe ugeze kubona Imana, ngo ariko iyo dukundanye, Imana iguma muri twe, no kuyikunda kuba guhinguwe muri twebwe. Aleluya! Gukunda Imana guhingurirwa mu rukundo tugiranira twebwe abana b'Imana. Aleluya! Ndabona abakozi b'Imana bandaba cyane. Urukundo rw'Imana yadukunze ruhingurirwa muri twebwe. Ntidushobora kuyibona Imana gutya, ariko ubonye mwene so ukamwiyumvamo, ukamukunda, urwo rukundo Imana yadukunze ruba ruhinguwe muri twebwe nyine. Aleluya, aleluya, aleluya! Yesu yaradukunze, aratwigura, asesa amaraso yiwe kubera wewe na jewe, kugira ngo tuzobone ubugingo. Aleluya! Ubugingo ubuhe? Ubugingo budashira. Aleluya! Ni muri iryo jambo rero ndabakiriyemwo: iyo dukundanye, urukundo rw'Imana ruba ruri muri twebwe, hanyuma Imana ikaba muri twebwe. Aleluya! Niryo jambo nabakiyemo, shengero ry'Imana. Uriko arabakira ngaha muri iyi ngoro y'Imana yitwa Ntirambeba Artemo, ndi umukozi w'Imana. Ndabishimira Imana cyane, ndashima Imana ko ndi umukozi wayo, ndashima Imana ko ndi kumwe n'abakozi b'Imana. Muri abakozi b'Imana, twabahaye ibyicaro by'abakozi b'Imana.